Dhataraṭṭhaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ต่อไปเป็นการเจริญพระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก Itipi so bhagavā arahaṃ vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā sugato vacca so bhagavā. Itipi so bhagavā lokavidū vacca so bhagavā. Arahaṃ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokavidaṃ sirasā namāmi. Itipi so bhagavā anuttaro vaccaso bhagavā. Itipi so bhagavā purisadammasārathi vaccaso bhagavā. Itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ vaccaso bhagavā. Itipi so bhagavā buddho vaccaso bhagavā. Anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ sirasā namāmi. Purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi. Purisadammasārathi sirasā namāmi. Satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthā devamanussānaṃ sirasā namāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā rūpakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā vedanākkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā saññākkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā saṅkhārakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā viññāṇakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā. Itipi so bhagavā paṭhavīcakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tejocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā vāyocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā āpocakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā ākāsacakkavāḷa cātumahārājikā tāvatiṃsā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā yāmā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tusitā dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā nimmānaratī dhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā kāmāvacaradhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā rūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā paṭhamajhānadhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā dutiyajhānadhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā tatiyajhānadhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā catutthajhānadhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā pañcamajhānadhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā ākāsānañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana jhāna arūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Viññāṇañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Ākiñcaññāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Sotāpattimaggadhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Sakidāgāpattimaggadhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Anāgāpattimaggadhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Arahattapattimaggadhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Sotā arahattapattiphaladhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Sakidāgā arahattapattiphaladhātu sammādiyānasampanno. Itipi so bhagavā. Anāgāmi arahattapattiphaladhātu sammādiyānasampanno. Kusalā dhammā. Itipi so bhagavā. A ā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jambūdīpañca issaro kusalā dhammā. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. Pañca buddhā namāmihaṃ. Ā pā ma cu pa dī ma saṃ aṃ khu saṃ vi dhā pu ka ya pa u pa sa ca su he pā sā ya so so sa sa a a a a ni te ja su ne ma bhū ca nā vi ve a saṃ vi su ro pu sa pu sa i svā su su svā i kusalā dhammā citti vi atthi. Itipi so bhagavā arahaṃ. A ā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sā bodhi pañca issaro dhammā kusalā dhammā nandavivaṅko iti sammāsambuddho sugalāno yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cātumahārājikā issaro kusalā dhammā iti vijjācaraṇasampanno u u yāva tāvatiṃsā issaro kusalā dhammā nanda pañca sugato lokavidū mahā e o yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāmā issaro kusalā dhammā brahmā satta pañca satta sattā pāramī anuttaro yamaka yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tusitā issaro kusalā dhammā puyappaka purisadammasārathi yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nimmānaratī issaro kusalā dhammā hetupova satthā devamanussānaṃ tathā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paranimmita issaro kusalā dhammā saṅkhārakkhandho dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho buddhapapha yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Brahmā issaro kusalā dhammā natthi paccayā vina pañca bhagavatā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Buddhilā lokalā karakanā etena saccena suvatthi hontu. Hulu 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 svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Vitti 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 mitti mitti citti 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 vatti vatti yamā suvatthi hotu. Hulū hulū svāhāya. Indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahāisīsāvaṃ munīsāvaṃ mahāmunīsāvaṃ sappurisāvaṃ mahāsappurisāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahattasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokā iriyānaṃ sāvaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sāvaṃ guṇaṃ vajabalaṃ tejaṃ viriyaṃ siddhikammaṃ nibbānaṃ mokkhaṃ guyhakaṃ dānaṃ sīlaṃ paññānikkhaṃ puññaṃ bhāgyaṃ tappaṃ sukhaṃ siri rūpaṃ catuvīsatisenaṃ etena saccena suvatthi hotu. Hulū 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 svāhāya. Namo buddhassa dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo itipi so bhagavā. Namo buddhassa dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo svākkhāto bhagavatā dhammo. Namo dhammassa dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo svākkhāto bhagavatā dhammo. Namo dhammassa dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Namo saṅghassa dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho vāhaparittaṃ. Namo buddhāya. Ma a u dukkhaṃ aniccaṃ anattā yāva tassa hāyo mo na u a ma dukkhaṃ aniccaṃ anattā u a ma avantā. Namo buddhāya. Na a ka ti ni saraṇa ā ra pa kuddhaṃ ma a u dukkhaṃ aniccaṃ anattā. ต่อไปเป็นการเจริญพระคาถาชินบัญชร ของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม Jayāsanāgatā buddhā Jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ, ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā, 28 nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ, matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ, buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ, ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho, sāriputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ, moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ, āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo, ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. ลำดับต่อไป เจริญพระคาถาพระสยามเทวาธิราช Arahaṃ sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhagaṃ mahāsaṅghaṃ pabodheti. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho cāti nānāhontampi vatthuto aññamaññaviyogā va ekībhutampanatthato buddho dhammassa bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccekābaddhamevidaṃ visuddhaṃ bodhayaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakalesehi hoti. attidukhehi nibbutī nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upasaggā ca sabbaso mā kadāci sambhusiṃ surakkhaṃ jayāmānamevvidhaṃ ārogyasukhañceva tato dīghāyutā pi ca sabbadhūnañca sampattayo sukhaṃ sabbattha sotthī ca bhavantu sabbavasantu jayāmānaṃ ratthapālinaṃ te ca rakkhañca rakkhantu jayāmarattikadevatā jayāmānaṃ ratthapālīti dhammābhisehi pūjitā siddhamattu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso. ต่อไปเป็นการเจริญบทพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko rāgaviragarogā udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmakāyikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā ca attamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ลำดับต่อไป เจริญพระพุทธมนต์มงคลจักรวาลใหญ่ Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhā buddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. ต่อไปเป็นบทเจริญพระคาถาบูชาดวงชะตา Namo me sabbadevānaṃ sabbagarahassa devānaṃ suriyañca pamuñca dasati bhummoca devānaṃ buddho lābhaṃ bhavissati jīvo sukro ca mahālābhaṃ soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti sabbadukkhaṃ vinassanti sabbarogaṃ vinassanti lakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā. Sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. ต่อไปเป็นการเจริญบทถวายพรพระ Bāhuṃ sahassamabhinimmitasā udantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabba bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. รายนามพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ พระครูธรรมธร ทองสืบ พระครูปลัดอำนวย ศรีละธโน พระมหาธวัชชัย ธรรมิโก พระอาจารย์ประชา เขมาภิรโต พระอาจารย์บุญล้วน ยุตตธัมโม พระอาจารย์สำริด เอกโชติ พระมหาสุรัตน์ ชุติระโต พระอาจารย์พรชัย ปุญญกาโม พระอาจารย์บุญธรรม ธรรมวโร